аусмура еилашуеит, ҳаҟоушәа Палермо, биткоин ҳарҳауеит, иҭаҳгало џьықәреим, аҟәыдгьы ҳа иаҳҭахым, аӡлагарахь ҳнеины аԥшьгьы лагатәым, ацаҵәҟьа амаининг ҭыԥхеит, ҳбора жәык такым, ҳаԥсҭазаара насыԥхеит, уи адагьы ҳҭахым. Џьабаа ҳәа мбаӡакәа ашәшьыраҿ ҳнатәаны, ҳмаарыхқәа ҳамлаҵакәа иҭаҳгалоит ҳаҩны, шьоук амаининг аархәоит, ирӷьычуеит ҽа шьоукы, аамҭа ҳхы иархәан, ҳнеилап ҳамҭакы. Абра аиҩызаратә шаржқәа рахь сиасуеит, апародиақәа ракәымкәа, аиҩызаратә шарж Анатоли Лагәлаа изку. Проектс иҟоу иара дрылоуп, зегьы дрыхьӡоит, аума илоуп, ашәҟәы еиқәыршәараҿ раԥхьа дгылоуп, ашәҟәҭыжьратә планқәа зегьы дрылоуп, аредакторраҿ дыриааиуеит, аҽкәар бзиа еиԥш дкәаруа дааиуеит, Спутник аҿы дколумниступ, демократуп, зны дкоммуниступ, дпоет шьахәуп, дпародиступ, асценаҿ днаугар уи дартиступ, зегьы дырнаалоит, зегьы ргәы дақәшәоит, маанала дшоуп, дыҟоуп длақәшәа, ахаан дубашам дмақаруа, алаф иҳәоит уи дыхәмаруа, имырхьаакәа ҵәыкгьы иршәуеит, умыргәаакәа угәы иҭаиршәуеит, левыгь правыгь уи дырҩызоуп, ацентристцәа зны драԥызоуп, дполитикуп апоезиаҿ, аполитикаҿ дпоетуп, ибаҩхатәра шәҭуеит афрез еиԥш, даамысҭашәшәоуп, уи дестетуп. Анатоли имоуп абас цәаҳәақәак. Мариала ԥара зырҳауа, избарц сҭахым зынӡа џьабаа, урҭ роуп аиаша зырхауа, анышә иҵазцало заа. Сара ус сзыҩит: мариала ԥара зырҳауа, амаининг акаҭа зҳауа, уи акаҭа Аԥсны иахаԥеит, лашарада ҳаргьы ҳаатәеит, џьоук гарҭа рымаӡам амал, џьоук уаҳа ҳзаҵамӡеит ауал. Иҳамамзаргь цқьа освещение, еизҳалааит ҳпросвещение, абыржәык ҳаиӷьны ҳҟамлаӡац, ҳбызшәа абыржәаҟара имаҿиац. Ҳара, ишысҳәаз еиԥш, ақалақьқәа, ақыҭақәа ҳахьыҟаз иҳаҩуан, абри аруак аазгеит Аԥсны аиҳабыра Тҟәарчал иазку руаз. Тҟәарчал, Тҟәарчал, ҳа ҳгәы уҭалт, ҳаинвестпрограмма ԥсыс уахалт, ҳа ҳузхәыцуеит уахи-ҽни, уажә ушԥаҟоу, нас узҿи, ҳақәҵарақәа зегь уа иузкуп, ушәҭык акаҷыр ҳәа иаҳҭахуп, ҳчиновникцәа зегь уахь еиваст, аха аԥара рымҵәахит афаст. Апародиақәа рпародиа, Занҭариа изкуп Володиа, уи дзызҟазоу амелодиа, аполитикатә рапсодиа. Вова Занҭариа Париж данаҟазтәи ацикл бзиа иҩит, ажәеинраалақәа хазноуп. Убрантәи абас цәаҳәақәак: уажә ԥҳәызбак дақәтәаны лмаланыҟәа Париж агәҭаҵәҟьа дналхәраа дцеит. Избоит, илацлабо уаҩ дыҟам, уа сгәыԥшаа-хыԥшаауа саанхеит. Ари иара ицәаҳәақәа роуп. Сара амаланыҟәақәа реиԥылара. Ԥҳәызбак дақәтәан лмаланыҟәа, смаланыҟәала слыхьӡеит, уи аҟны исацлабо уаҩ дыҟам, Аԥсны сыриааин Парижҟа сцеит. Уа олимпиатә хәмаррақәа мҩаԥыргон, Аԥснынтәи инеиз сара соуп, уаҟа ԥҳәызбак ираԥылгон, уаҩ дыззымиааиуа аӡә лоуп. Санлыхьӡа, исҳәеит саҭамыз, лара лакәзар, désolé, ареиԥш ла лҟынтәи сазыԥшӡамыз, лҵыхәа сҿаҟьаны дымцеи, илызҿысҭит, сзанҭариоу, бара ибыжәлои, зыжәла нҵәаз, Мари быхьӡзар, нас Мариоуп, дВальдемаруп, беибыхьӡаз. Аԥҳәызба бақәтәа смаланыҟәа, Ба бтәы ҳавакны иаҳгап, иҽырԥа-ҽырԥо Аԥсныҟа бымҵарсны аҩныҟа са бызгап. Ҳцеит машьынашәкы ҳраԥысны, Париж амҩақәа ԥыҵәҵәа, са ссасааирҭа ҳныҩнысны, ақәеиԥш ҳцәаныррақәа ҳхьыҵәҵәа. Исҭахын уаҟа ԥыҭк ҳанхаргьы, ҳаибабаргьы ҳазхара, ҳаздәылымҵуа ҳаҩнахаргьы, бгәы ҟасҵашан сбызгәыкуа. Сара заа схы каԥсазаргь, ԥсыуа хылбарчла исҵәахуеит, ахаҵа иқәрахь маҷк днаскьазаргь, аҭыԥҳацәа ихыԥсаауеит. Ус ргәы иаанагоит. Анатоли Лагәлаа, ҳҩыза бзиа ус иҩит, ижәдыруеит, ҩышықәса акоронавирус ҳҭаан ҳаҟан. Иаҳҳәон, шәҟазшьа бааԥсқәа шәыԥсах ҳәа, ишҽеимыз ашьҭа агәра жәгеит, агәыӡра иаҟәыҵит аҵәахсах ҳәа, акоронавирус ҳаилнаргеит. Агәыӡра ҳаҟәыҵит аҵәахсах ҳәа, ҳаиланагеит авирус зыжәла нҵәаз, аҭыԥҳа, ба бқьышәқәа наҟ бырнах ҳәа, онлаинла ҳаибагәыӡлап сымҳәаз. Дыжәдыруеит Сергеи Гәындиа, аԥсуа поет, иҭижьит ашәҟәы «Аҟәатәи ақәа». Убри иазкны: Ԥақәашьтәи Сергеи Гәындиаа рҵеи, днеиуеит ихьыкәкәа Аҟәатәи ақәа, дкылнаҵәар ҳәа дшәоит, ихы хылԥарчла ихьчоит, деилысыр егьаурым, дбааӡаргьы егьаурым, амала ихы хьчоуп, уа ахәыцра дуқәа ҭоуп. Имоуп иара ажәеинраала «Адгьыл алымҳаҿ ашәҭқәа канӡоит». Абас иҟоуп ацәаҳәақәа: Геи-шьха рыбжьара ҟамчыла срыпҟоит. Ну, идууп иара, сара ус сзыҩуеит. Адгьыл алымҳа аҩныҵҟа сынхоит, сыҩны ҭасыргылеит, сыӡлагарагь лагоит, сашҭа, сгәара зегь рыла сеиқәшәоуп, сымхы аарыхуп, сҟәыдгьы лаҵоуп. Геи-шьха рыбжьара ҟамчыла срыпҟоит, анышә сыҵалан сҽызӡар сҭаххоит, Сасрыҟәа еиԥш адау илымҳа сынҭалт, адау илымҳа ҿҿаҳәа амца ацралт, кәиц сыцәҭашәеит ишназго скәасҭӷа, адау даасыхьӡан, сеикит сеимырхха. Адгьыл алымҳаҿ иҟоуп Ԥақәашь, адгьыл аҩыҵраҿ дыцәоуп статашь, сыԥсаатәқәа раҳкәажә, бара са спавлин, бара смона Лиза, бара са сжаклин. Сҩызцәа сызҿырҭуеит, уабаҟоу, Сергеи, лымҳак сыԥшаарцаз, сыбжьамит геи-шьхеи, адгьыл алымҳа аҭыҩра еиԥш статәоуп, аҭыҩра сазкуам, убраҟара иҭшәоуп, санааԥш, сыԥараҿ дышьҭоуп са сминашь. Париж сисзырбода, сызҭымҵит Ԥақәашь. Ари абас амҩақәа ҳанрықәыз, ҳпроект акоординатор Адамыр Гәында ҳәа иаҳҳәоит, Адамыр Гәында. Ишәдыруаз, уи Гәындагьы лҳәоит, Адамыр Гәында азҵаарақәа иаҳҭоит. Ус ҳиазҵааит, ани агәыԥ ҳамоуп WhatsApp ала. Аҵыхәтәан ҳцома ҳара Хәаԥ, уа иҳаргылома акәаԥ? Иҳаргылоит мап акьарда, ҳцоит уи ашьҭахь еиҭах Џьгьарда. Ҳцоит убасгьы Дәрыԥшь, Лыхны, Калдахәара, Аԥшьыдәны, ҳамҩахыҵуеит нас Ԥақәашь, даҳзыԥшуп уа Гәаԥханашь, инаҳамҩатәны ҳнеип Быслахә, исыздыруам ргәы ҳазлахә, интернетла ҳаргәаԥхеит, ааԥхьара дырхиахьеит, иаҳзыԥшуп Алаҳаӡаа, уантәи ҳцароуп ҳара Лӡаа, Ӷәада ҳнеироуп Кәачара, даара иаргәаҟуеит урҭ ҳԥара. Ҳаицны ҳашнеиуаз ҳаицрыхәхәа, иаҳзаарыцҳаит ус Џьырхәа. Хәаԥҟа шәҳаҩсны шәанцоз, ҳа ҳахь шәааир ҟамлаӡоз. Бармышь Блабырхәа Аацы, шәаргьы шәыҟоуп ҳажәбарцы, Мықәа, Кәасқьа, насгьы Гәыԥ, шәымҩа иқәлоит ҳара ҳгәыԥ. Ҳабҩы ҳхаларцгьы ҳҭахуп, Нурадин Аџьба даҳзыԥшуп. Ахәҵа ҳнеиргьы цәгьаӡам, Џьгьардантә уанӡа егьыбжьам. Аус ауан ҳа ҳапроект, ҳанымызт баша апроспект. Ақыҭа мҩаԥшӡақәа ҳарнын, ҳкультура ӡыраҳгарц ҳаҿын. иахьаҭахым дшыҟац дыҟоуп. Ажәа имоуп Анатоли Лагәлаа! Дышԥаҟало Гәындераа иҿашәаз? Ижәбоит ажәлар са сзықәшәаз. Байдени Зеленски ҭелла реицәажәара. Зеленски иусқәа анцәгьаха, ира бжаҩык анҭаха, Байден диҳәеит сеиқәырха, иумоуп аурыс ицаԥха, мамзар скаҳауеит хагәха, Америка аасшәоуеит сырххатәха. Бзиоуп, иҟаҳҵап аплан, аха иусымҭеи аҳаирплан? Уи иахьымӡаӡеит атәаха, ахәда иахашәеит ашаха, аҳауа ишалаз идрытҟәацит, уи анырба сыргьы хаҵит. Нас атанкқәагь шәыгхәымгеи, аибашьышьа цқьа идырбеи, иазууеи, ҳхабгеит уагь рацәа, урҭ зегь ылаҳтә аҳәынҵәа. Ҳаршьаанӡа иаҳзеиӷьу кыӡбала, ачеченцәеи аԥсуааи ҳәызбала. Абџьар тоннала иугахьеит, акы аанмыжькәа иҭурҟьахьеит, иабаҟоу иҭурхаз аабаӡом, ԥхьаҟа метрак уқәацаӡом, Луганск, Донецк зегь рытҟәахьеит, Харьков мацәаз иҭатәахьеит. Уаасзыӡырҩ, Байден, ухаҵкы, сахаан исшәысымҵац стәаҵкы, абџьар исымоугь мыцхәуп, аеврои адоллари сҭахуп, уи анроу ссолдаҭцәа рнапаҿы еихаркуеит аурысгьы иҿы. Байден аҟырҟыр дааччеит, уара уартиступ, са сужьеит, зынӡак угәрагара ҳацәурц, ҳԥарагь ҳабџьаргьы бжьаурц, ушбашоу уарҳәоит, цқьа урызҵаа, Украина еибашьуа аҩӡаа. Ианықәԥатәыз ишьапқәа ҵыркьакьаны дықәԥеит, ианеилга иԥсы шҭазгьы рымбеит. Ирылигеи акциақәа, ицәырҳгап афакт, дара аҭыԥ-ԥхақәа, иара аинфаркт. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа шьоук иҽеим акы анырҳәалак, ма ианыҟарҵалак, абомба рлаҳааит иҳәон. Уи ибомбақәа абжьгьы рхаӡамызт, машәыргьы ҟарҵомызт, амала ус, абомба ахьӡ ахьиҳәоз, излаижьуаз агәыҭҟьа иаирбон. Иахьа аԥсынтәқәа рацәаҩхеит, ас ҳандәықәла ҳҭахеит, сқамк еицықәтәеит зегьы, аҟәышгьы аӷьычгьы агаӡагьы. Рыуа дарбан зыгәра ааго, ҳажәлар мырӡкәа ԥхьаҟа ҳазго, дызлаадырри ҳазжьауа, ахәыцшьа ҳхашҭыз џьызшьауа? Зҵаарак цәырҵуеит иӷәӷәангьы, сқамк изеицықәтәои зегьы, аҟәышгьы аӷьычгьы агаӡагьы? Рысқам иныххатәызар маҷк, ршьапқәа ирхаршәтәызар даҷк, аҟәыш ихала даанхауа, амца ахаан имҳәауа, ҳарҭ зегь уи игәра ҳгауа, дызҿу зегь каххаа иаҳбауа, иааигәа изымнеиуа игәыкуа, ӷьычи ԥсынтәи наҟ еимкуа. Уи азы иаҭахуп акы, имаҳхыроуп ҳамҭакы Гәыгәуа ибомбақәа руакы. Аиаша шәасҳәап, аӡәы ҳаиҟит. Арахәқәа даара ҳдыргәаҭеит, аеврои адоллари лаҟәит, аха шьақари амаслеи рыхә млеит. Хәымпыл исасцәа Ҳәымпыл иашҭаҿ иҽыжәихуан ҳәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла зҵатәаша ахыбра ахьрымам азы, арендла абиблиотекаҿы уада заҵәык иҩноуп. Ашәҟәыҩҩцәа гылеит, имыцхәӡам, иахьҳартәо ҳамам, ирызҳауеит, 180 гектар ҳҭахӡам, 60-ҟа метр ҳазҳауеит. Изусҭцәа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла зҿылаз, микроскопла иԥшаатәхеит, Шьынқәбеи Гәоубои дуӡӡақәа зхагылаз, иахьа хыбра даанхеит. Азакәани сареи ҳаицәажәара. Азакәан, исеилыркаа акы, зҵаарак сымоуп сыхҭакы, излеиԥшми арендеи ахатәреи, еиҳаԥсуа иаҳнаалои иҳахәҭеи? Игылеит амчқәа ааизнаркәкәан, ҿыцха икажьыз азакәан, хыхьҟа иаҵаԥшуа аҭуан, аренда, аренда ҳәа ҿнаҭуан. Ҳгәы арӷәӷәоит ҳара ҳкәаҷаб. Макьаназ ҳаҟоуп ҳа ҳаиқәҷаб, ҳасвет ҳамырхын ҳкәаҷаб, абз нҭыган иҳаркуеит, ар рымцеиԥш еибакуеит, шьоук рмаинингқәа лагоит, ҳалашара ӷьычны иргоит, баша ҳгәы рзынхауеит, урҭ аԥара дырҳауеит, иургәаар ирԥсахуеит рыԥшшәахәы, иаҳҿышәымхын итәоит ҳҿаҵахәы, иақәымшәозаап урҭгьы хир, ирԥсахп аӷьычцәагь рариентир. Уажәшьҭа гаӡара ҟарҵаӡом, амаининг адагь ирӡаӡом, уи еиԥшқәак иҭаԥало аӡыршы, ҳаухаҵоуп уа ашы. Иаҭахызаргьы хәыҷӡаз, азакәан идгылом змаининг рҵаз. Мшәан, ҳа ҳаума зегь злаӡо, зылацәа шааԥшуа зсвет рӡо, ахьҭа ҳшакуа ихәлоит, ишоит, ҳхаԥыцқәа ҿҿаҳәа еихакшоит, шьоук ажәлар рыцәгьышьа ҿыц ирҵоит, асвет ааира ӡынҵәоит, зегь зхароу урышьҭалар, хара ицатәхоит, ԥхынынӡа ҳазнеир ҳаҽҳарԥхоит. Исызкажьуам сромантика. Ахьӡуп апародиа, Владимир Занҭариа иажәеинраала иазкуп. Владимир абри аҩыза ацәаҳәақәа имоуп. Иҟам Феисбукгьы, Гуглгьы ыҟам, хыхь ажәҩан, адгьыл ҵаҟа, аҵхыбжьон снықәнысуа гахарак сықәым, сгәы ҭынч, инеихыршьҭны снапқәа. Иҟам Феисбукгьы, Гуглгьы ыҟам, акәыхьа ҿыҵуеит амшгьы адәныҟа. Сааит сара абраҟа, аполитика ахьмаҷу, хьаасгьы иахьрымам изакәану, ихәҭаҷу, схьаԥшрангьы сыҟам уахь сара, аҩыза, ара ҳрауеит зны сцәыбналоз смуза. Изшәасҳәаратә сыҟои, сахьгылои, сахьтәоуи, срыцуп иаахәлаанӡа Гогәуеи Толстои. Схәыцрақәа ԥсаса еиԥш ашьха исырҳәыроуп, аҽыҩ бзиа сеиԥшуп, сахьыҵҟьаз схынҳәыроуп. Зны-зынла сышьҭызԥаалоз амитингқәа абзиараз, алитературоуп исҭаху, исҭахым сара сеираз. Сара џьҵла саҩызоуп аԥша даас сымбацкәа, аха ишьарсыруеит сышәҟәқәа сара сдацқәа. Сыблала избаанӡа схынҳәуам ҳәа сдәықәлеит, ара аиаша ԥсыԥхашалаз сахҭыгәлеит. Шьоук анышә ақәырԥсон, шьоук аарла идыргылон, уи анысзымхьчоз сылабжыш еимагылон, шәшьырак аҿы схнықәҵан сызлацәаауаз баша, ҭынха дук дамамызт ахаангьы аиаша. Зны ихаан, зны сыԥсҭазаара даара иҟадыџьын, аӡә дсыгәхышәҭ изызуан, ҽаӡә изы саԥыџьын. Мап, са сышәҟәыҩҩуп, исызкажьуам сромантика, снапаҿы иаазгеит Феисбук аҿы галактика, аидгылеи ассоциациааи зықәгылоу ҭыԥцәаакыроуп, Лашәриа иаԥҳазоуи рзыҳәан са смаакыроуп. Ҩыџьа реицәажәара. Уулафахә даара иаҳрымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аиҳабыра урҽхәоит. Мап, аџьармыкьа агәашә аҟынӡа унанагоит, убраҟа инҵәоит. Ишәзыҟаиҵеит асиурприз, игеницәоушәа зхы зыԥхьаӡо. Кәтолаа ишәзеиҩшоз соиуз дахагылеит Аԥҳазоу. Ҳарҭ ҳажәлар кырӡа инаскьахьазаап, еилкааны игәазҭаз шьоук ирҳәазаап, адунеи аарҳәра иаҳа имариазаап, аԥара иазхәыцуа рыхшыҩ мааҳәуазаап. Уажәшьҭа ҳаиасып сҩызцәа бзиақәа рахь. Гәында Сақаниаԥҳа илымоуп абри аҩыза ажәеинраала. Егьа џьара уцаргьы, са сышҟа ухынҳәуеит. Уԥсыргь унхаргьы са сышҟа ухынҳәуеит. Знык сымца назхьысыз сымцаҿ дбылуеит, егьаџьара уцаргьы са сышҟа ухынҳәуеит. Знык бзиа избаз ахааназ дызбоит, исцәымӷу дшысцәымӷу нарцәыҟа дызбоит. Уи угәуҽаныз. Уара усықәшәаанӡа ԥхыӡла зегь сшьуан. Иааигәаны исаҩсуаз былӡомызт, иҷыҷуан. Уара ихаакәакәараӡа иҟалаз убла сҭаԥшын, ухацәкәыкәын уанкыҵәҟьан уӡхызгеит амшын. Сара уара уаҳаҭыр азы аӡсашьа сҵеит, зны ӷбала, зны нышьла Баҭымгьы снаӡеит. Иуасҳәеит сара Аҟәа ишсымам уаҭах, уи егьаурым уҳәеит, уҽырԥагьан уарах. Бнацәа назқәыбкыз ауада беибтәуп, аԥара бацәымшәан, сџьыбақәа ҭәуп. Аратәи аԥсуаа иныбзахьша шәара, ишәылымшеит сыбзиабара ахәа шәара. Дшысқәаашьхо здыруан сара хаҵа ӷәӷәак, аҵысх сызцәырымгаргьы сыржәып каҳуак. Зегь реиҳа исгәаԥхо уи абаҳа сиркӡом, ауҭрагь сызҭалом, анышәгьы сзыртәӡом, аҽага иснацәхыԥкәа зынӡаскгьы иааигӡом, уи смуза ҟадыџьгьы ԥхьарылар иуӡом. Ԥсуак дыжәбахьоума ара дымлаго, ҳавра мшын дуӡаауп игазго, хыхь абалкон аҟынтә иршәуеит аӡәгәыр, изыԥшу идыруеит ԥсыӡқәак имкыр. Ҳаи, зқәаԥра сцаша, уахакгьы симжьеит, дақәгәыӷны дтәозма ҳҳәынҭқарра абиуџьет. Сара адунеитә литератураҿы акыр абзиабара изку алирикатә женралақәа срыԥхьахьеит, аха поетессак лҿы џьара исымбац, Гәында Сақаниа-иԥҳа лҿы ада, лгәы ааҭыганы, бзиа илбаз арԥыс ихәда иахалҵо. Ихашәымҵозар, шәырзыӡырҩи лцәаҳәақәа? Хаҳәк ылҵәаны сгәы ухәда иахоуп. Ҳаиԥырҵижьҭеи иҵуазеи, иахоуп, хаҳәк ылҵәаны сгәы ухәда уахоуп. Шьҭа иуҳәо злахасҵои, иазхоуп, сгәы усҭеит иумаз, ҭынхоуп. Иудыруаз санужьа уҭархоуп, аҟәҟәеиԥш узымныҳәҳәо ирххоуп. Зны-зынла урыцҳасшьоит инҵәаз, шаҟа угәырӷьеи рыцҳа ианыԥҵәаз. Шьҭа ухы уқәыршәны удәықәлар суӡом, сгәы ухәда ихьшьу иқәацаӡом. Ҽаӡә лахь уаныԥшлак, ҳаӷа иҭа, аӡыцәеиԥш иҭасуеит улакҭа. Шьҭа аӡӷабцәа бацәа еиԥхьыҟәҟәа, ухәда иахасыршәит сыҟәҟәа. Шәеиԥхныҩла ишәҭахызар шәеицлаб, тыгә-тыгә ҳәа сгәы ухәдаҿ еислап. Ҽнак Гәында Сақаниаԥҳа лҩыза гәакьа Гәында Кәыҵниаԥҳа ашәшьыраҿ ҭынч дтәаны, аҟәыд шлырҳәоз дналыхҭыԥеит. Уи ажәеинраала бзиақәа рыҩраҿы уаҩ длыхәомызт, аха аҟәыд рҳәараҿгьы абриаҟара аф лырҵысуеит ҳәа ҳаҟан. Дызлеиҭеигои аурыс шәахь Ваниа, Сақаниа илымоуп маҷк аманиа. Уи Шьынқәбеи Гәыгәуеи наҟ дырхыԥеит, Кәыҵниаԥҳагь ахьышәҭҳәа аҟәыд лырҭеит. Саҵкыс еиӷьу шәҟәык лзыҩрыма? Саҵкыс еиӷьу ҵкык лҵахрыма? Дрылахәума иӷәӷәоу апроектқәа? Баша илҿасҵозма скотлетқәа? Быда дсымам ҳәа сытиоска, ахә ахысшәааит лприческа. Аҵәаԥшь илысҭазгьы цырцыруеит, зқьҩык дыруазаргь дыздыруеит. Ус смыкгьы сзылухьан уажәраанӡа, сымпыҵҵәрааит лҵыхәа сырԥаԥаанӡа. Сҟәыд, иузымҳәар сзыруазыруаз, уруаа чуан ушҭасԥсо удыруаз. Уажәы ауадақәа рҿы ахәныҟәгара цәгьоуп азыҳәан, зегьы адгьыл ахь ииасит. Гәында Сақаниаԥҳагьы дахьиз Кәтолаа дырԥырхагамхакәа, баӷбаран дгьыл хәыҷык лгазаап. Аха иазууеи, иааиҭалҳаз зегьы мыҷҟәынхеит. Сақаниаԥҳа леиҭаҳакқәа изырзымҳаз еилылкаарц, шьыбжьонк инықәыршәны аԥшҩы лҿы дцазаап. Аԥшҩгьы даламгеит уи амцхә дҭылҵаарц, беиҭаҳакқәа рхы лырханы еиҭабҳаит лҳәазаап. Нас ижәдыруеит, аинтеллигенциа зны-зынла ашәҟәыҩҩцәа аполитикахьгьы иҿиасуеит, нас рышьҭахьҟа анцәа иҟынтә арҿиарахь иаауеит. Убри аҩыза алахьынҵа рыман Гәындараагьы, макьана шьаҿак ауп уахьаарцахьоу. Гәындараа аполитика ашҭа ианҭала ииз аепиграмма. Дара рзыҳәан шьҭа апоезиа ҭшәахеит, аполитикахь ихырҵеит урҭ рыцҳа. Уа зынӡа арифмеи аритми мыцхәхеит, уа ишьҭоуҵар алшоит ажәагьы ҿыцха. Мап, шьҭа уи аҩыза ара иҟалаӡом, ара апоезиатә рҿиамҭақәа ироуп, шьҭа аполитикцәа амц рызҳәаӡом, ирҳәо зегь жәеинраалала иҩыроуп. Абри дара ирызкуп аӡӷабцәа, избанзар, актәи данықәгылоз илҳәаз шәаҳаит, аҩбатәи иҵегьы еицәоу лҳәараны дыҟоуп азыҳәан, сгәы рҭынчны сықәҵуеит асцена. Ус иҟоу кыраамҭа ииӡом, зны имаахыроуп, зны ицыцоуп. Гәындараа рмода цаӡом, ҳнефть еиԥш ҳхы иаҳзамырхәо иҵоуп. Исҭахуп сышәзаԥхьарц эпиграммак, абиуџьет иазку ашәа. Зегьы бзиоуп, зегь таташь. џьасшьоит, ҳа ҳбиуџьетгьы мармалташьоуп, анс иуцәыргьы, арс иуцәыргьы, акгьы узалыхӡом уԥсыргьы. Аҳәынаԥ ду ӷьычра уазаап макәанла, аҳәынаԥ хәыҷ ӷьычыр ҭаркуеит закәанла. Ҳаамҭазтәи аметаморфозақәа. Ҳаҟоу, ҳаҟаму, ҳаԥшуеит, апремиер иҿаҳашшуеит, аусура ҳцоит, ҳаауеит, ӡәыр ҳажәдыруама, ҳҵаауеит, аламур еиԥш уажә ҳашуеит, амшә иакыз баба иҳәеит, Анқәаб иҿы ҳцаны ҳашшуеит, абгасса ҳаркын ҳарфеит, ишәычҳа, шәаангыл, рҳәеит, сызҩазӡаз иаргьы дагеит. Аамҭазы аепитафиақәагьы аепиграммақәа рылаҳхуа ҳалагеит. Абри 20 шықәса иреиҳауп, абри аепитафиа зҩижьҭеи, уажәы аепиграмма алысхит. Аԥсны зҭиуа, изҭираны иҟоу, изҭихьоу рзы аепитафиа ахаҳә иану, ахаантәи ахаҳә. Ишәҭиила, ҿымҭ ҳадгьылқәа шәҭиила, џьоукы ршьала аԥара шәырҳала, шәгәы шәанҭасуа, ҳаԥсыуоуп ҳәа шәҳәала, шәхы шәанасуа, шәазусҭада шәҵаала. Аамҭазтәи афырхаҵа ибаҟа ныҩыла. Сыԥсы ҭан схазы, хи-ԥси, исзаамхәаӡеит сыԥсы, сымԥси, ихаҭагьы агәра игомызт. Ахьӡ аԥша иршеит, иршеит, ишнеи-шнеиуаз ирцәынҵәеит. Афырхацәа нырцә инхеит, арцә уи ззымшоз рацәаҩхеит. Аҟәа ажурнал зынӡа скучный, ахьӡ ҳаԥсахып, иахьӡызмушьҭи. Ҳҩыза Длавынович Гагиа изку. Дхынҳәит Пушкин хәыҷԥақәа ашьха, игәы ҟьычуа, ихы ихаршҭуа, иҩырц ҳаамҭа ароман аӡәгьы ииҭаӡом гәыбӷан, ҩ-бгак дрықәтәоуп, хара дцоит, Аҟәанӡа дганы дааргоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳашәҟәыҩҩцәа еивхасны, еиваҩны ахылԥарчқәа рыӡахра иалагеит. Гәындагь саргьы ҳаӡбеит, акы ҳаӡахырц, ҳарыҵамхарц азы, ҳарыҵахар ҟалозма? Иубахьоума Вова ихылԥа, унанашьӡом-ушьҭи имԥа. Сергеи хәыҷ зегьы дреиҳауп, ихылԥа иара еиҳауп. Уанихәаԥшуа, ҳаири, угәы дышԥахәо, ҳаи, Шьыри, Тоик аӡахара даҿуп. Даур диҵамхарц дыԥшуп, Вахтанг дшыҩуаз материал, изхом рҳәеит аматериал. Хылԥарчк Гәындара ирызхоит, хылԥарчыла иреиҳахоит. Иҟам рыӡбахә цәгьаны ирҳәаӡом, дыҟоуп, 100 шықәса даазааит, аха Вова Занҭариа, Владимир Занҭариа дахьыҟам ҳхы иархәаны иаҳҭаху зегь ҳҳәон. Иахьӡуп Вова, Владимир иажәеинраала «Сгәи сыхшыҩи» ҳәа. Сгәи сыхшыҩи днаҭлоит, урҭ сааизар иааибуам, схьаа-хьаа ҿыцк рыцлоит, саргь шьҭа сыԥшқаӡам, иҳәеит, дшажәыз гәеиҭазаап. Сгәи сыхшыҩи, сгәи сыхшыҩи, Кәтолаа рқьақәеит, амшьаа рҽыҩи, урҭ еишьҭан, зны еивасуеит, зны еиԥхныҩлоит, зны еиқәасқәасуеит, зны еинаалоит, нас еицкәаруеит, зынгьы башаӡа ипарпаруеит, иааибаргәаргьы мақаруеит, иахьа хәлаанӡа ипарпаруеит, сгәи сыхшыҩи, сгәи сыхшыҩи, Тамшьаа рқьақәеи Кәтолаа рҽыҩи. Владимир Парижтәи ициклқәа нҵәара рықәӡам. Париж Ефель ибаа дахьынҭаргалаз пату анықәырҵоз, аресторан аҿы дахьтәаз, џьмажьы џьишьан адаӷьажьы ифазаап. Адаӷьажьы џьмажьыз џьишьан, ифеит Вова дыԥхашьан. Узлоу иҟарҵо ҟарҵо, ҟасҵоит. Дара ирфо саргьы исфоит. Игәы былуа, игәыԥшаауа далагеит аҵыхәтәантәи аамҭаз Владимир Занҭариа, асентиментализм иааизаап. Автобус ҟаԥшьқәагьы игәалашәеит Аҟәаҟа даазгоз. Абас изызҩит. Ицеит увтобус ҟаԥшь Володиа, инҵәеит уаамҭа мелодиа, иуҩларц азы апародиа, уазусҭоу угәалашәеит, Володиа. Ҳаида, Пушкин молодец, аҩышьа уҵаҵәҟьеит наконец. Зны-зынла ҟалап ҳәа автобус ҟаԥшь сагон, сагон мацара оума, сагьаанагалон, автобус Аҟәа итамшьи ԥхыӡ хааны исзынхаз, смаланыҟәа иамчи, уи ауп уажә исзынхаз. Анатоли Лагәлаа игонорарқәа рҵыхәа мԥырҵәа, иҭбеицан аиҳабыраа рҿын иуаз иҳәарц акы иахәоз џьишьеит. Аха уахь ргәы цәымсахахьазаап, иалымсӡеит. Ишарылеит сылашара, иамҵәагәышьт агонорар. Сыргәыбзыӷит сыбжьы хаала аиҳабыраа сџьамагьар, урҭ сырҿақьақьеит, суазырит, сматанеит, нас спатеит, аҽыбзеиԥш саакьыркьырит. Урҭ сыгәхьаагьы рымкӡеит. Сцеит ҳа спикер иахь шьапыла, илырсӡозшәа сшьапқәа хтны, дысзыӡырҩит ҿымҭ гәыблыла апремиер иахь нас сырԥшны. Исури аламгәа ҭысшьааит, исҳәагәышьеит алақмар, сеибакәеибаха схынҳәгәышьеит, ах, ишԥасҭаху сыҳәҳәар, аха исзыгәаӷьуам, зегь башоуп. Сықәҵып Ҷлоуҟа схы рханы, аиҳабыраа ирҳәо иашоуп, аԥара ыҟаӡам Аԥсны. Анаука зҵаарақәа ишәуама Зураб иԥаҵақәа? Аҭак идыруеит Валентин, аха имоуп карантин. Бермудтәи ахқәа кьаԥсашьоит, аџьапуагьы дҿырбоит, изынрыжьт Нарҭаа рҩаӡа мкьаҭ, нҵәара ақәым, абарақьаҭ. Азҵаара зҵаароуп, ус иаанхоит, ҳнаука алуқәа лагоит. Аҭак идыруеит Валентин, аха имоуп карантин. Алаԥш сықәшәеит ихаҵа, ишло иалагеит сԥаҵа. Иџьасшьо салагеит схаҭа, иӷарԥшархеит сԥаҵақәа, иҵысуа иалагеит сшьапқәа, сакит Гәындараа рыцәҟьа. Лаԥш сықәшәеит ахыԥхьа, сегьканажьит уа сеизыҟьа, алаԥш аҭәҳәагь сеиқәнархом, аргәаԥцәа сегьрызхом, аиаша шәасҳәоит, амц сҳәаӡом, сԥаҵақәа ҵысхуеит, исшәӡом. Амантра саԥхьоит. Аԥсуаа аҵыхәтәантәи ҳмантра. Сау, нау, сау, нау, уау, сау, абиуџьет алыра, нау, уаԥхьа сау, саԥхьа уау, алу ҳарҵәила, сау, нау, аԥарақәа сныиауа, ҳҳәынҭқарра иазҳауа, ҳаиҳабыра ӡырҩуа, ажәлар ирҳәо раҳауа, сау, нау, уау, сау, уаҩра ҳцәыӡуа иҳарҳау, алу ҳаҵамхааит, уауау! Дима Зқәада, ҳа ҳкьыршьал, дцәырҵт рҳәеит, Алхас Чхамал, Алхас Чхамал иажәа имоуп. Абзиара шәымаз, уахатәи ҳахәылԥаз ахь имҩахыҵыз зегьы. Сықәгылара салагаанӡа иазгәасҭар сҭахуп, жәытәуаа ишырҳәоз еиԥш, цәа змамыз иарбаӷь ҵеиҳәон ҳәа. Сабатәи пародисту, аха ҳанстудентыз ашықәсқәа рзыҳәан ус номерқәак ҟаҳҵалон ҳара ҳтәала. Саргьы ԥыҭраамҭак саҿын, аха иҟалаз уиоуп, нас саҟәыҵит. Аҷандаратәи арԥыс Адамыр Гәынба ҳәа данцәырҵ, уи ишьҭахь сара рацәак исықәымҿиошәа збан, саҟәыҵны саҟан, аха еиҭах уааироуп рҳәан, абас еиԥш ала. Апроект «Алаф ашҭа» араҟа ишырҳәаз еиԥш, зегь раԥхьаӡа иахьхацыркыз, иахьа ҳахьтәоу ари аханхьыҵәцара Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы акәын. Иахьагьы ҳапроект сынтәатәи ашықәс араҟа ихҳаркәшоит, убри иазкуп абри апародиа. Аԥсуа театр аҭыӡқәа ҭырцәажәо, ирхыџхыџуа ишыҩназ артистцәа, ԥшьаала гәдыгәдыҳәҳәа еицәажәо, иааҩналеит апародистцәа. Абар ҳахьыҟоу, ҳашәзааит хаҭала, аԥҳазоу ишәҟәыҩҩцәа ир, шәиашам, ҳаилышәкаарагь ҽакала, шәа шәаҵкыс даадыруеит Шекспир. Актиорцәа ҳреицәазаргьы рбааит, Гәындараа, Адамыр, Алхас, ҳаԥхьагыла Анатоли еилагәлаа, зынӡа ҳбаша-машам афас, амала ирлас, иаажәга арольқәа иреиӷьу Анатоли Лагәлаа иҭахын, Аҟәагь акәым, иҳамоуп агастрольқәа, Мықә, Кәаҷандаара, Жәандрыԥшь. Аԥсышәала алафи ақьафи ҳанрылацәажәо, зегь раԥхьаӡа ҳаблаҿы дааиуеит ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз Платон Хәамба-иԥа Бебиа. Уажәы маҷӡак аҭамзаара шьҭасҵоит абри спародиақәа зызку рахьтә зыԥсҭазаара иалҵхьоу ахьыҟоу. Аха исгәаласыршәар сҭахуп иара иԥсы нҭаз хаҭала исеиҳәахьаз ажәақәа: уаҟәымҵын иҟаҵала ҳаҟаҵашьа ҳара ҳаныҟамгьы. Платон Бебиа. Ари ҳаныхәыҷқәаз Борис Гәыргәлиеи сареи Аҟәа ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь ҳаалон. Ара ҳанааилак уи ахантәаҩы Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа ажәеинраалақәа рыԥхьара далагон. Абас ауп ажәеинраалақәа шыҩтәу ҳәа. Амра ԥхозар, поезиоуп, уи угәаԥхозар, поезиоуп, ауа шуазар, поезиоуп, уи угәаԥхозар, поезиоуп, аҽҳәуазар, поезиоуп, уи угәаԥхозар, поезиоуп, ҭисем созар, поезиоуп, нас абарҭ зегьы поезиоуп. Насгьы Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа убриаҟара аамысҭашәара дуӡӡа злаз уаҩын, еснагь ҳахьибалак ажәа ҟәышқәа рыла дҳалабжьон. Шәара шәхәыҷқәа ҳара иҳхәыҷқәоуп, ҳара ҳхәыҷқәа шәара ишәхәыҷқәоуп, шәара шәаҳәсақәа ҳара иҳаҳәсақәоуп, ҳара ҳаҳәсақәа шәара ишәаҳәшьцәоуп. Алықьса Махаз-иԥа Касланӡиа. Ари Шьырбеи Кадыр-иԥа Царгәыши иареи Москва изықәшәаз ахҭыс иазкуп. Ари Шьырбеи Царгәыши сареи, ааби, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, ааби, Москва аспирантура ҳаицҭан, ҳаицҭан, ааби. Ленински абиблиотекаҿы убас иҟан. Шьыжьымҭан асааҭ 10 рзыҳәан умнеи, абарҭ аҭыԥқәа уоуӡомызт. Ари ҽнак, ааби, Шьырбеи Царгәыши сареи шьыжь шаанӡа ҳҩагыланы, ааби, аметро ҳақәтәаны, абиблиотекаҿы ҳцаны ҳҭыԥқәа аанкыланы, ааби, аусура ҳаналагон еиԥш, ааби, абраҟа, ааби, дахьаанагаз ҳзымдырӡо аӡӷаб лыҵара еихадыруа, ааби, зегь рыла, ааби, дқашәқьачо, ааби, лшьапышьҭыбжьқәа, ааби, кәаԥ, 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 ааби, абра дыбжьаланы дааиуеит, уара. Абри, ааби, изышәцәыӡуа уамашәа, ааби, ҳаҷкәынцәа бзиа, ааби, аӡӷаб ибжьаланы иааиуа, ааби, дызусҭа, дунеихаан дҳамбацызт, ааби. Ус ҳаштәаз акәымкәан, Шьырбеи Царгәыш, ааби, дҩыҵҟьан днеин дналԥылан, ллымҳаҿы акы иҳәан, ааби, ларгьы дааԥышәырччан имеидәылҵ ицеит. Аи, ҳаилагеит, уара, ааби, Шьырбеи Царгәыш иоурыхын, иҭбаара, ааби, аӡӷаб абасала, ааби, дышԥахихи. Изышәцәыӡуа, ааби, саргьы аҽны уаҳа аус сызуамызт азыҳәан, сқьаадқәагьы абри илкажьны сышәҟәгьы. Сахьындәылҵыз, ааби, Шьырбеи Царгәыш абар дахьгылоу ихы икәаҽны. Уара иҟои, ааби, Шьырбеи, абри аԥҳәызба дызлахәыхи абас иласны сан? Уара уиҭхысхыз џьушьома? Дыбжьаланы дшааиуаз сналыдыххылан, «Вместо ищите» ҳәа слазҵааит. Даҳлеит. Если вы ищете место, тут нет, но если вы ищете хорошего мужика, то я здесь вас обижу. Лара дыԥхашьаны данындәықәла, ааби, сналыцны сҽанысхит. Фазиль Абдул-иԥа Искандер адунеи иадыруаз, иадыруа, ҳашәҟәыҩҩы ду, ҳџьынџьуаҩ ҳәа ҳишьҭан, ҳишьҭоуп иахьагьы. Уи аҵыхәтәантәи ииубилеиқәа руак инарҭбаан абра Аԥсны иазгәарҭон иара, исгәалашәоит, абри асценаҿы. Убриаҟара гәыблыла дрыдыркылеит иуаажәлар, иаргьы аҵыхәтәаны изымчҳазт, игәы ԥшаан аԥсышәала абас иҳәеит. Уажәы ара избаз, исаҳаз зегьы лакәушәа избоит. Аха шәара шәыԥсы ҭоуп. Аԥсны аԥсы ҭоуп. Чегем аԥсы ҭоуп. Аринахысгьы ҳаҟазааит, ҳаибабалааит, саргьы џьара ак сызҩыр, ишәзаԥхьалап. Аиубилеитә ныҳәа анынҵәа аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа еиԥхеибаҵа Фазиль Абдул-иԥа инаидыххылан, ирҭахын зегьы аинтервиу имырхырц, азҵаарақәа руакгьы убас иҟарҵеит, абриаҟара аԥсышәала данцәажәо ирҭаххеит, уи уаанӡагьы ирдыруан, аха иара иҿала иҳәозар, абри саԥсыуа шәҟәыҩҩуп сара, Аԥсны ҳәа абас иҳәоз џьыршьозаарын, аха абри азҵаара анирҭа, уара ухы шԥоуԥхьаӡо, уаԥсыуа шәҟәыҩҩу, мамзаргьы ҳәа азҵаара анирҭа, ус иҳәеит. Нет, я, безусловно, русский писатель. Ари ажурналистцәа иргәамԥхазшәа аниба, аԥсуаа зынӡа исыргәаарым иҳәан инациҵеит. Я, безусловно, русский писатель, но певец Абхазии. Араҟа ԥхьан ирҳәон, ажурнал аредактор хада Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа иӡбахә, нас уи ажурнал аредактор хада иоуп, ишыжәдыруа еиԥш, абри агонорарқәа рызҵаара еснагь иуадаҩуп, аиҳабыра рыԥсахцыԥхьаӡа зны ихырҵәоит, нас иацырҵоит, аха уи уажәы акәым, хәыҷык ҵуеит иҟалеижьҭеи. Ажурнал агонорар анхырҵәа, ашәҟәыҩҩцәа ашшра иалагеит, акгьы ҳауамызт, аха иҳауаз ҳкапеикқәагь ҳамырхит ҳәа Анатоли Ианкәа-иԥа иҿы иашшуан, аха иҟаиҵагәышьоз. Анахь иҳәеит, арахь иҳәеит, аха уаҳа акгьы анизымыӡба, ус иақәикит, издыруада абри иахьа Аԥсны ахы аҵыхәа, Аԥсны мацарагь акәым, анҭыҵгьы акырӡа зымчу, акыргьы зылшо Александр Золотински-иԥа Анқәаб иҿы сцаны изеиҭасҳәап, абри ҳгонорар ишԥацимҵари ҳәа. Иҟаиҵашаз, ииушаз зегьы иӡбахьан, уаҵәы дышцаша, дшааша, аха дыштәаз акәымкәа, ус ихы иааҭашәеит, уара уаҵәы сцоит, аха издыруада, заанӡа аҭелгьы снасны схы наисырдырыр, иаҳа даҽакалагьы иаҟами сидикылар ҳәа. Аҭел аақәихын дасит. Мшыбзиақәа, Александр Золотински-иԥа, са издыруеит шәара даараӡа шәшеилахоу, аха исҭахын маҷӡак аамҭа шәымазар, шәара шәышҟа снеирц. Аҭел егьи анаӡарахьтә абас иааҩит абжьы. Толик, ухаҵкы, иауазеи, аамҭа сымам, уааи уара иануҭаху, амала аԥара сымам. Шьҭа ихсыркәшоуп сызлалагаз Платон Хәамԥ-иԥа Бебиа ила. Хаҵак иабхәараа дахьаны исасцәақәак днарықәшәан, иржәуа, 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 рхы икаижьит, аха иржәуаз ӡы зымҩымзи, иаргьы дашьгәышьеит, дыргьежьит. Иара ушьҭа дабацагәышьоз, иабхәарааҿ даанхеит. Аҵыхәтәаны ами дышзымцоз анырба, иабхәараагьы хыхь аҩбатәи аихагылаҿ иреиӷьыз ауадақәа руак аҿы днаганы иарҭа ҟарҵан дышьҭарҵагәышьеит. Аха адырҩаҽны данааԥш, маҷӡак аҟара ииарҭа бааӡазшәа ибеит. Арҵәаа ҳәа дыҳәҳәеит ианхәа. иаҳҭахуп ҳаиҵбылыхьӡ ҳәаны, уи лакәын еиҳа изааигәашәа иҟаз. Иан хәыԥҳа данааи, иҟаз анылба, илҳәагәышьози, ааи, иҳахьзи, иҳахьзи, ами абри ҳаҩн дуӡӡа ҳаб ииргылоз аҩны абра џьара цәыкәбарк акәын ақәа ахькылсуаз. Иара убригьы уара иабоуқәшәеи? Арахь хьылԥшаарақәа быҟаз, мызк ҵуан аарҩара ыҟазижьҭеи. Бзиара шәымазааит, ҳаҭыр зқәу, еиқәшәаз зегьы, бзиала шәаабеит. Быргк ихы ақәырԥсны ашәҟәы аԥхьара даҿын. Уара уажәымҭыҽха узлага закәызеи ҳәа аниарҳәа, нарцәы сахьнеиуа рҵаҩы сҟаларц сҭахуп, иҳәеит. Уааццакы бааԥс, ажәлар ԥшуп, иԥшызар, нас сзырццакуазеи, иҳәеит егьи. Ҩыџьа аиҩызцәа рлаф. 100 мааҭк усҭоит, адәыӷба аанҿасырҭаҿ уцаны санхәа улԥылозар, иҳәеит руаӡәк. Дмаар, дмаар, ҩынтә еиҳаны иусҭоит, иҳәеит. Иӡырҩуаз џьишьан сааҭк дцәажәон, ишымӡырҩуаз анеиликаа, даҽа сааҭк ациҵеит. Уажәы Зураб Џьоҭ-иԥа изку апародиа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа Академиа, Академиа. Аиаҳасабала кьаҿқәа иалаган. Значит, да, интересно, вообще фантастика, фантастика. Нарҭаа репос, Нарҭаа репос, иҵегь иҭҵаатәуп, иҭҵаатәуп, ну, абри азамал аказы дысчычеит, дысчычеит, да. Сыҟаҵашьақәа ҟаиҵоит, между прочим, исԥаҵақәа дылчычеит, ну просто фантастика, сыстудент иоуп, сыстудент иоуп, да, аха иҟаиҵақәо сгәаԥхаӡом, исгәаԥхаӡом, аха егьуҳәалгьы итәы ҟаиҵоит, между прочим, да. Насгьы ишԥасҳәалак, интернет, интернет, ҳабжьнахцәгьала интернет. Ну, ихҳахәогь ыҟоуп, между прочим, ихҳахәогь ыҟоуп, аха иаҳԥылхагоуп, иаҳԥылхагоуп, да. Ну, это просто фантастика, да. Ала иуҳәаша лацәоуп, да, илацәоуп. Анаҩстәи. Уажәы сшәызрыԥхьар сҭахуп акык-ҩбак Гьаргь Қапечиа илафқәа. Уи сазымҵааӡеит ахьӡуп. Алхас иҷкәын аррахьынтәи данаа, акомпаниа сымоуп, сыҷкәын аррахьынтәи дааит ҳәа Гьаргь адырра ииҭеит. Уахьцо уаалеит, дад, иҳәан, аԥсшәа наиеиҳәеит Гьаргь. Уара уалԥшьақәа шԥанаугӡеи? Иарбан қалақьзу уахьыҟаз? Урыстәылан, иҳәеит арԥыс. Урыстәылан, егьаџьара Урыстәылоуп, ҭыԥс, қалақьс уабаҟаз? Уи сазымҵааӡеит, иҳәеит арԥыс. Уара угәнаҳа Анцәа димыргааит, уара хышықәса убра урххо узмаз, иҳәеит. Баҭал Самсон-иԥа Кобахьиа изку апародиа анаҩстәи. Ара дыҟамзаап. Ну, девочки, вы понимаете, вообще, ну как нам жить вообще дальше? С ума сойти вообще. Адам Аргунба ужасно меня пародирует. Вообще невозможно. Это как сделать так, чтоб старое и новое сочетались? Ну, ты никак не сделаешь, учущий. Я вообще невозможно. С ума сойти вообще. Гунда Саканиа ажәеинраала данаԥхьо, ну, схәы-сжьы қаққаӡа игылоуп. Ужас, вообще невозможно вообще. Это невообразимо. Ну, алажәқәа ҳарфеит, уара, это ужас вообще. Адамыр, как будет на абхазском заслуженный? Зҽаԥсазтәыз или зҽаԥсразтәыз? Я не понимаю. Анаҩстәи Гьаргь Қапечиа илаф. Гьаргь ахәшәтәырҭаҟны уажәшьҭа хар умам, аҩныҟа уцар ҟалоит ҳәа иарҳәеит. Аҩныҟа игараз инеиз иҷкәын еидкылара дшаҿыз ауп дзыхәышәтәуаз аҳақьымгьы дшааҩналаз. Иҳалшаз зегь узыҟаҳҵеит. Ушьҭа 10 мшҟа иужәша ахәшәқәа абра ианысҵоит, иҳәан, бӷьыцк аацәыригеит. Даҽа бӷьыцк аацәыриган, абраҟа ианысҵогьы ҟауҵароуп, иҳәеит аҳақьым. Аҩы ауаткгьы ҟалом, аҟәыдгьы рацәак уеилымҳан, уԥшәма лахьгьы умнеин, иҳәеит. Раԥхьа иҳақьым днеиҿаԥшын, нас иҷкәын иахь ҿааиҭит. Уара иуҳәо уаҳауоу, дшаҿу ашахагьы ниҵааит, иҳәеит. Саманта Смит Москва дыҟоуп. Гьаргь бзиа ибон ателехәаԥшрала адырраҭарақәа рыхәаԥшра. Убри аамҭазы Москва даан дыҟан Америкеи СССР-и жәлар аиҭанеиааира рыбжьазҵаз Саманта Смит ҳәа ашкол ӡӷаб хәыҷык. Ус Гьаргь ателевизор дшахәаԥшуаз, адиктор даацәажәан, ибжьы неиҵыхны, «Саманта Смит Москва дыҟоуп», иҳәеит. «Уара уа уабананагеи, арахь цәгьала иааргаша, уара аҭаҳмадажә?» иҳәеит Гьаргь дахьтәаз. Егьи ауадахьынтә иԥҳәыс лыбжьы рго, иԥшәма иахь лыбжьы рго ус дҵааит: «Узҿыда уара?» «Сызҿу бымбои, Саман Џьашьқәат Москва дыҟоуп», лҳәеит. Анаҩстәи Гьаргь Гәымба илаф акы сышәзаԥхьар сҭахуп. Ӡӷабк дҵәыуо аџьармыкьаҿ дышгылаз, лҩызцәа аалыдгылеит. «Ибыхьзеи бара, бзырҵәуозеи?» «Сԥарақәа сцәырӷьачт», лҳәеит. «Иабаҵәахыз нас бԥарақәа, иабаҟаз?» «Абра џьара иаван», лҳәеит. «Нас убра быкәа дҭаланы бԥарақәа анигоз изыбымбеи?» анырҳәа, «Иалыздрааи, уи дашьҭаз даҽакы дашьҭан». Анаҩстәи апародиа зку Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа адиректор Руслан Ҳаџьымба. Руслани Аԥсны аԥыза-министр Анқәаби Золотински-иԥеи реицәажәара. Руслан, амузеи уаҳҭап еиҳабыс. Уара, Золотински, что я там понимаю, слушай, ара уахыҟоу иаҳа еилукаауашәа. Анаҩстәи Руслан Ҳаџьымба изку апародиа. Уара, что мне делать, слушай? Куда мне пойти надо, слушай? Любая концерт, я здесь отвечаю в филармонии. Уара, бензин мой, машина мой, аппаратура мой, а он со своим микрофоном на сцену выйдет, а деньги пополам. Как это так, слушай, уара? Уара, Адамыр шьымза ашьыжь, слушай, трибуна иман дцеит, с трибуны игоит, ещё меня пародирует, мужик, слушай, куда мне деваться, слушай? Уара, не знаю, здесь какой-то баннер висит, какой-то Моцарт приезжает, что я буду делать вообще, слушай? А города опера, концерт, а филармония ничего не зарабатывает, вообще ужас, слушай. Я к министру пойду жаловаться вообще, куда мне пойти, слушай? Уара, ара ансамбль Гәында, это при филармонии вообще. Ианцо ианаауа, мне никто ничего не говорит, а как я буду оплачивать? Ризык, слушай, единственный изҵаауа Вова Зантариа ауп, администрациа президента аҟынтәи уаҳа аӡәгьы дааӡом, аиҳабыра вообще мҩаныҟәаӡом, это что такое, слушай, вообще, уара? Куда мне пойти, слушай? Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа, иашаҵәҟьаны, хәыҷык ара Алхас иҳәан еиԥш иԥшӡамзар ҟалап, аха иара иҳәалон, бзиа ибалон, абас иара изку апародиақәа аныҟаҳҵо, дыргәааӡомызт, иаҳагьы игәаԥхон, иҟашәҵала, саргәааӡом ҳәа убыс ҳаиҳәалон. Уажәы изку апародиа. Значит, ҳарҭ рлитература даараӡа ирҿиалатәу акоуп, Гәымба ҷкәын, сыҟаҵашьа ҟаиҵоит, иҟаиҵауа, уара, сабеигәырӷьо. Значит, Нарҭаа репос ари даараӡа иҭҵаатәу акоуп. Уи абри Адамыр дааҟәымҵӡакәа дхьынаа ҳахҭакны ҳимоуп, уара. Официантка! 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 Абысҭа! Аҟәыд! Идеал.